Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа абдырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Излацәажәоз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҳәынҭқарратә маҵурауааи адепутатцәеи рхашәалеи инырхуеи рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Ари азакәан апроект рыдрымкылаӡеит. Адепутатцәа убасгьы егьырҭ азакәанқәа рыпроектқәа ирылацәажәеит. Урҭ рылҵшәақәа ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иҳәеит, излацәажәаран иҟоу азакәанқәа рпроектқәа аҳәынҭқарразы аҵак ҷыда шрымоу. Хынтәуп иаха ҳгоижьҭеи Аԥсны иҟаз аҭагылазаашьа иабзоураны. Азҵаарақәа идуӡӡам, аха ҵакыла даара крызҵазкуа роуп. Аԥсны Ахада Жәлар Реизара ашҟа Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс Аелита Ԥагаа-ԥҳа лыҟаҵаразы ашәҟәы наишьҭит. Ари акандидатура адепутатцәа аналацәажәа анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иалҵшәаны Гәдоуҭатәи араионтә ӡбарҭа аӡбаҩыс далхын Аелита Ԥагаа-ԥҳа. Аҳәынҭқарратә маҵурауааи адепутатцәеи рхашәалеи инырхуеи рзы азакәан апроект ԥсахрақәас иалагалатәуп ҳәа ииԥхьаӡоу атәы иҳәеит Гиа Кәарҷиа. Иара иазгәеиҭеит ари азакәан адкылара Аԥсны Ахада адгылара шаиҭо, анаҩс уи ахцәажәара ашҟа ииасит. Адепутат Баҭал Аиба иҳәеит изхәаԥшуа азакәан апроект адкылара ашҟа инаргаанӡа ҩаԥхьа аԥсахрақәа аҭахуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Адепутат Алмас Џьапуа иазгәеиҭеит ари азакәан адкылара аҭахны ишыҟоу, иҳәеит иара ишалацәажәахьоу 10-нтә инареиҳаны. Адепутат Омар Џьынџьал иқәгылараҿ иазгәеиҭеит азакәан актәи аԥхьарала адкылара еиҳа еиӷьуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Апарламент хеилак аиҳабы Валери Агрба иҳәеит азакәан апроект ахеилак аҟны ишалацәажәахьоу, аҵыхәтәантәи аԥхьарала адкылара аҭахуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак Саида Быҭәԥҳа иазгәалҭеит, азакәан ахәҭаҷқәа дара-дара ахьеиҿагылоу шыҟоу, убри аҟнытә аус шадулатәу. Лара длықәшаҳаҭхеит адепутат Леонид Чамагәуа. Апрезидент ихаҭарнак излаҳалҳәаз ала, еиуеиԥшым зҵаарақәа цәырҵуан. Ҳарҭ азакәан аусура ҳҭахуп, аха акраамҭа цоит аус ҳазыруӡо. Уажә ҳазҿу аус, уаҵәы аусура иалаҳаргоит ҳәа ҳцәажәоит, аха абас еиԥш иаауп. Амза зқәу ыҟазар, зынӡаск аус амур ҟалоит. Уи аҵкьыс ҳколлега Агрба иҳәеит, ари уажә иҳадаҳкылоит зныкала, аха иаалозар, ма актәи ааԥхьара ҟаҳҵап аԥхьара. Анаҩс ҳахәаԥшып, абра ҳаилатәаны ҳаицәажәап, ас иҟоу азҵаарақәа рацәоуп, ажәларгьы ҳжьозшәа иҟамлароуп, иҟаҳҵоит, иҟаҳҵоит ҳҳәоижьҭеи шықәсык иаҳа аамҭа цеит, егьԥхашьароуп, ма иҟаҳҵап, ма иҟаҳамҵап, иҟаҳҵар ҳҭахызар, ишахәҭоу ҳалзыӡырҩып, амҩа иқәаҳҵап, мызкы аҩныҵҟа аамҭа ҳамоуп, ҳара имгакәа иҵегь асессиа абиуџьет ҳахәаԥшыраны иҟоуп. Убри аамҭазы уаанӡа ҳусқәа аӡбаны иҟаҳҵап, амҩа иқәаҳҵап. Адепутатцәа Асҭамыр Лагәуеи Рауль Лолуеи ирҳәеит азакәан адкылара иазыԥшу шмаҷҩым ареспубликаҿы. Ари азакәан ас ишыҟоу ианҳадаҳкыла, аус аура ацәыуадаҩхоит, иҳәеит адепутат Баҭал Тапаӷәуа. Сара азакәан анрыдыркыла адырҩаҽныҵәҟьа схашәалеи инысхуеи аԥарақәа рзы адекларациа аласҵоит ҳәа азгәалҭеит адепутат Натали Смырԥҳа. Агәаанагарақәа реибыҳәара анаҩс азакәан апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Уи иақәшаҳаҭхеит 27-ҩык, ҩыџьа мап ацәыркит. Жәлар Реизара аиҳабы азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла адкыларазы ажәалагала аныҟаиҵа, уи азы рыбжьы арҭеит 17-ҩык, аӡәы мап икит. Абас ала, аҳәынҭқарратә маҵурауааи адепутатцәеи рхашәалеи инырхуеи аԥарақәа рзы азакәан ҩаԥхьа ирыдрымкылаӡеит. Иазгәаҭатәуп асессиаҿ иҟаз адепутатцәа рыхәҭак уи ишақәшаҳаҭу, мамзаргьы мап шацәыркуа азы абжьыҭара рхы шаладмырхәоз. Ари аҩыза ахымҩаԥгашьа апарламент арегламент еиланагоит. Асессиа аҟны адепутатцәа алацәажәеит Аԥсны административтә закәанеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара азҵаара. Уи зызкыз азин рымамкәа амаининг фермақәа еиҿкааны измоу рахьырхәра акәын. Аха ари апроектгьы ацәажәарақәа маҷымкәа иахылҵит. Адепутат Илиа Гәниа иҳәеит, акриптовалиута ҟаҵагақәа змоу ирдыршәо ахараԥса шеиҟарам. Иара иажәақәа рыла, амаҵурауаа амаининг фермақәа рымазар, ахараԥса мацара ауп иршәо. Азакәан апроект излаҳәо ала, егьырҭ амаҵураҿы иҟам азакәан еиларгар амругақәа рымырхуеит. Убри аан адепутатцәа џьоукы ирҳәеит, амаининг фермақәа русура закәанла ишьақәыргылазар аҳәынҭқарра ахашәала шаиуа. Иҟаз аимак-аиҿак аҟны гәаанагарак адепутатцәа аназымнеи, Жәлар Реизара аиҳабы иҳәеит асессиа аусура ишахырго. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаиҩит ҳтәылаҿы аҭыԥантәи ахаланапҟагараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рымҩаԥгаразы. Азакәан инақәыршәаны алхрақәа мҩаԥгахоит мшаԥымза 11 2021 шықәсазы. Хәажәкырамза 2 инаркны аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь акандидатцәа рҭаҩра иалагеит. Иазгәаҭатәуп, ҳреспубликаҿы ахала анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа мҩаԥысраны ишыҟаз 2020 шықәса абҵарамза 1 азы. Аха ачымазара аҿкы иахҟьаны ииаган мшаԥымза 11 ҳазҭоу ашықәсахь. Уаанӡа 26-ҩык адепутатцәа ыҟан, аха уажәы иҟоу адепутатцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны 19-ҩык роуп иҟало. Адепутатрахь акандидатс зхы ықәзыргыло реиҳараҩык ахацәа роуп. Дара рзанааҭқәа еиуеиԥшым. Иҟоуп архитекторцәа, анџьнырцәа, азиндырҩцәа, анаплакыҩцәа, ахаԥыцҟаҵаҩцәа. Зегьы иреиҳабу акандидат иқәра 50 иахысуеит. Иреиҵбу 196 шықәсазы диит. Иахьатәи аамҭазын 26-ҩык рхала ринициативатә гәыԥқәа арзаҳалқәа рҩит ҳа ҳашҟа ркандидатцәа ықәдыргыларц. Азакәан ишаҳәо ала, март 22 аҟынӡа урҭ рырзаҳалқәа ҳадаҳкылоит, нас март 22 инаркны апрель 1 аҟынӡа урҭ иҭаҳҩыроуп кандидатцәас, нас ишахәҭоу иалагоит алхрақәа, рҽазыҟарҵоит, аусура иалагоит, уажәыгь иалагахьеит, аха нас азакәан ишаҳәо ала убри ҳа ҳақәныҟәоит. Иахьатәи аамҭазы алхратә комиссиа аус рыдырулоит алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟынтәи алхыҩцәа рсиақәа. Аҟәа иахьаҵанакуа зыбжьы зҭиуа 40 000-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ рсиаҵәҟьа шьақәырӷәӷәахоит алхратә комиссиа ирымоу ақьаадқәа зегьы аус анрыдырулалак ашьҭахь. Алхрақәа ракәзар, имҩаԥысуеит Жәлар реизара адепутатцәа реилатәараҟны сынтәа иаларгалаз аԥсахрақәа инарықәыршәаны. Адокумент аҿы ишарбо ала, абжьыҭара аформа ԥсахуп. Уаанӡа алхыҩ ибжьы зиҭо акандидат дааныжьны егьырҭ ицәаӷәозҭгьы, уажәшьҭа абжьы зиҭо акандидат ижәла ахьану аганаҿы дышиқәшаҳаҭу зырҵабыргу адырга иргылоит. Адепутатцәа 19-ҩык ҟалозар, алхырҭатә ҭыԥ хадақәагьы 19 ыҟоуп ҳәа азгәеиҭеит алхратә комиссиа алахәыла Рисмаг Аџьынџьал. Иара убас иҳәеит, уаанӡа иҟаз адепутатцәа рҟынтәигьы аӡәык-ҩыџьак ҿыцны арзаҳалқәа шаларҵахьоу. Ҳшахәаԥшуала, уаанӡатәи иҟаз адепутатцәа рахьтә ҩыџьа уажәшьҭа рхы аларгалеит, даҽа ҩыџьак, хҩык ҟалозар ҟалап. Еиҳарак зегь ҿыц рхы ықәдыргылоит, абра нас исгәаԥхо, нас зегьы ишәгәаԥхозар ҟалап. Ҩыџьа аӡӷабцәа рхы ықәдыргылеит, уигьы нас ԥшӡала еиҳа идырԥшӡоит, аус дырманшәалоит. Гәдоуҭа араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 29 ыҟоуп, аԥшьгаратә гәыԥқәа 30. Гагра араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 25, аԥшьгаратә гәыԥқәа 10. Гәылрыԥшь араион аҟны алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 10, аԥшьгаратә гәыԥқәа 11. Очамчыра араион аԥшьгаратә гәыԥқәа 31 ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 30. Тҟәарчал араион аҿы акәзар, аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥа ыҟоуп, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15. Аҟәа араион аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа 28, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 15. Ақалақьи араионтә еизарақәеи рышҟа алхрақәа актәи атурала ихыркәшахоит. Аиааира игоит зегь иреиҳаны абжьы зауз акандидат. Лаура Қаԥшьԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәаша ахәылбыҽха еилкаахеит Аҟәатәи алхратә комиссиаҿы уажәнатә ашәҟәы ишҭагало ақалақьтә еизарахь адепутатцәа ркандидатурақәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа 29. Урыстәыла ашәахтә маҵзура аԥшьгарала имҩаԥысит Аԥснытәи ашәахтә маҵзуреи иареи рыбжьара онлайн режимла аицәажәара. Амш хәаԥштәы аҿы иқәгылан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара азеиԥш асоциал-економикатә қәыԥшыларазы апрограмма аԥҵара, аҩ-ҳәынҭқаррак рзакәанԥҵарақәа реизааигәатәра ашьаҭала. Аԥсны ашәахтә маҵзура аганахьала аконференциа иалахәын ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Мираб Лагәуа, аинформациатә технологиақәа русбарҭа аиҳабы Ҭемыр Кәыбра, азинтә усбарҭа аиҳабы Баҭал Цыргәыш. Урыстәыла аганахьала афедералтә шәахтә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач. Уи иӡыригеит афедералтә шәахтә маҵзура апрограммақәа жәпакы Аԥснытәи иколлегацәа деилыркааразы. Хаҭала иалацәажәон онлайн агәаҭара кассатә техника ҳаамҭазы Урыстәыла ахархәара ӷәӷәа змоу. Уи иалнаршоит аусҭкылара маҷ инаркны, зымҽхак ҭбаау аҿынӡа имҩаԥысуа аиҭарсрақәа хылаԥшра рыҭара. Аҟәа ақалақь Ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аусбарҭа хәажәкыра 14 рзы, марттәи ажәылараан иҭахаз ргәалашәара иазку аусмҩаԥгатә азгәанаҭоит. Ари арыцхә аҽны ашьыжь асааҭ 10 рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟеи иара убас ааигәа иҟоу аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟеи рҿы. Аветеранцәа аҿар ирзеиҭарҳәоит марттәи ажәылара иазку ахҭысқәа. Акциа хыркәшахоит аҩада Гәымсҭа иҟоу иҭахаз афырхацәа рмемориал аҿы ацәашьқәа раркрала. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, 20 шықәса инареиҳаны Аҭаратәи абжьаратә школ адиректорс иҟаз Демир Дыргәын-иԥа Џьынџьал. Иааидкыланы Демир Џьынџьал ашкол аҿы аус иухьан 45 шықәса иреиҳаны. Иара дреиуан хыԥхьаӡара рацәала абиԥарақәа еиҵазааӡаз арҵаҩцәа. Иҿырԥшыгаз иусуразы изныкымкәа аҳаҭыртә хьӡқәа ианаршьахьан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, еиԥхьхәыцрак ҟамҵакәа, актәи амшқәа инадыркны, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрылагылеит. Ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Гәыблыла дыргәаларшәо Демир Џьынџьал иааигәаны дыздыруаз ирҳәоит иара иамсҭашәареи иуаҩра аҳаракыреи ртәы. Аибашьра ианалагаз аԥхьатәи амшқәа инадыркны, ииашазын, усҟантәи аамҭа алацәажәара цәгьоуп. Иҟан агәаанагарақәа рацәаны, ижәдыруеит шаҟа аамҭа хьанҭаз. Идырра, ихшыҩҵаррала дшазхәыцуаз еиԥш, аҷкәынцәа гыланы аӷа иниҿамгылара уаҳа ԥсыхәа шамам ҳәа ихааны иааган, аиашаҵәҟьаны, абри на самом деле аҷкәынцәа аӷа ҳаиҿагылароуп ҳәа аԥхьа игылаз аҷкәынцәа рхацәа дреиуоуп. Ибжьы мыцхәык имыргаӡакәан иҟаиҵо аус хәшьарада ҳәа абас аԥсҭазаара аҟны есымша дҳадгылан. Адунеи атәыла зырбгаз уаҩ дыҟаӡам аибашьра аҟны, аха сашьцәа ҳәа абас ҳагәҭа дгыланы аибашьра зегьы-зегьы ихигеит, ламысла, патула, аԥсуа хаҵа ишихәҭоу еиԥш. Дима ҳа ҳзыҳәаны дуаҩ дуӡӡан. Даара ҳгәы иалоуп. Аҭаратәи абжьаратәи ашкол арҵаҩцәа реилазаара гәалсра дула ирыдыркылеит ҳашкол анапхгаҩы, математика амаҭәар зҭиуаз, идунеи ахьиԥсахыз Димир Дыргәын-иԥа. Дырҵаҩ бзиан аматематика аганахьала, аиҳа ашкол анапхгара аҟны, арҵаҩцәа реилазаареи ахәыҷқәа рааӡареи аҟны даара лыҵшәа бзиала аус иуан, 45 шықәса инарзынаԥшуа. Ахәыҷы иҟан дхәыҷын, аду иҟан азнеишьа идыруан, ачҳара бзиа иман. Лыҵшәа бзиала аус ахьиуаз азыҳәан изныкымкәа ианаршьахьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Араион аҟны пату иқәын. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаара «Аруаа рхаҭарнакцәа» еилыртәи ауахәама ҳамҭас иарҭеит Анцәа иан лныхачаԥа. Анцәа иан Пицундатәи аныхачаԥа Аԥсны зегь реиҳа зхыҵуа ныхачаԥоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи хәымз рыла иаԥиҵеит Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама аныхачаԥаҩы. Аԥснытәи ауахәама анапхгаҩы Абба Сариан аԥсышәала Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигеит Анцәа дзыхшааз лаҳаҭыр азы, ҳаԥсадгьыл аҭышәынтәаларазы. Аныхачаԥаҿы иҭыхуп Ацқьа Мариа лнаҩсангьы Евстафиа Ԥсилтәи Гьаргь аиааирагаҩ рсахьақәа. Ари ҳазегь ҳаидызкыло Лӡаатәи ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз Лӡаа аҭыԥ уи даараӡа иҳараку ҭыԥуп. Аԥсуаа ҳазшаз ишҟа рыбжьы ндыргоз уакәын иахьыҟаз аҳҭны. Ԥсыла аҳҭны аҭыԥ ҳаиԥхьаӡоуп Лӡаа. Абра ицқьаӡоу Анцәа дзыхшаз лара иҟаҵәҟьаз, ишыҟаҵәҟьаз деиргеит. Уа иаанкыланы ирымоуп. Аха ҳара ҳазегь абра инхо Анцәа иџьшьоуп, иахьа ҳаԥсадгьыл ҳнапаҟны иҟоу. Абри ацқьара ашҟа ҳаидызкыло ашҟа ҳахшыҩ ҳархәо Анцәа иааиҵаап. Анцәа шәынаҳашәҭуан. Ари имариаӡам. Иахьа сара заҟа сгәамԥхо удыруа, ҳаибачҳароуп, ҳаибарыцҳашьароуп ара. Ҳақәибахыр ҟалаӡом. Анцәа иан лҿаԥхьа ҳазегь ҳшьамхы ҳарсуеит, ҳазегь Анцәа ҳицәшәо. Анцәа имчала аибашьра ду ҳаиааит, усҟан иџьасшьон. Ақырҭцәа ахаан шәрызиааиӡом рҳәон, дара 4 миллионк ауп, шәара шәнызқь, аха Анцәа игәаԥхеит. Абри убыс ҳаӡбеит убысҟан ианаҳгоз. Абри Анцәа ԥырхагас иҳаумҭан. Ҳара абри ацынхәрас абас иҭыхны, убыс Гьаргь Аԥшьа, убыс Евстафиа Аԥсилтәи ҳәа изҿу, абарҭ рсахьақәа ааинҵаны, аибашьцәа ҳазшаз иан абас илываргылан, абас иҭыхны, абас иааганы абра ҳамҭас иаҳҭоит ҳәа ҳаӡбеит. Иахьа Анцәа иаԥхьа схырхәоит, абри зегь рыхьӡала, ари аруаа рымацара акәӡам, зегь рыхьӡала. Аԥсны иқәынхо, иеибашьыз, дарбан партиа дзаалазгьы, Аԥсны аиҳабыра роума, абас ҳааины, абааԥс, Анцәа ҳрыцҳашьа, иахьа иҟоу аиҿагыларагьы ҳаизхәыцуа, аиҳабыра иаҳҳәо иазхәыцуа, ҳадара ирҳәо ҳазхәыцуа, абас џьара Анцәа ҳиҳәеит иахьа, џьара акы аҟны ҳнеиуа аԥсуаа, иахьынӡалшо ҳәа иара Абба Сариангьы ишәҳәабоит, абас ҳгәы аартны, ацәашьы кны, ҳныҳәа ҳныԥхьан абра ҳааит, зегь ҭоуп ҳәа расҳәоит. Иахьа Анцәа иҵаныҳәо ҳабацәа абраҵәҟьа иааит, зегьы еизаны ҭоуп ҳәа расҳәоит, шәарҭгьы абри уаҵәы Аԥсны зегьы иӡырҳауа ҭоуп ҳәа абҩыза гәырӷьа аусқәа рзыҳәан ҳаибабо Анцәа иҟаиҵаат, абзиара шәзаалаат, ажәлар рзы абзиара ҟалаат, Аԥсны азыҳәан абзиара ҟалаат. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрраҿы имҩаԥысит аусбарҭа анапхгареи Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иатәу аҵараиурҭақәа рахь аҭалара азинашьҭхо Аԥснытәи абитуриентцәа, урҭ рҭаацәеи итрадициатәу реиԥылара. Урыстәылатәи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра атәылауаҩратә хыхьчареи аҳәынҭқарратә абылрацәыхьчаратә маҵзуреи ракадемиақәа рахь Аԥснытәи атәылауаа сынтәа иаларҵеит арзаҳалқәа 18. Абитуриентцәа аԥышәарақәа ирхысуеит аматематикеи, афизикеи, аурыс бызшәеи абаҩрҵәыреи маҭәарқәа рыла. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа адныҳәаларатә ажәаҿы инаҵшьны иҳәеит, академиақәа рҭаларазы аԥышәарақәа рахысраан иаҳа-иаҳа ишырӷәӷәалатәу. Убри инамаданы ишахәҭоу абитуриентцәа рбазатә дыррақәеи рылшарақәеи иалырхыз азанааҭ иацу аҷыдарақәеи ауадаҩрақәеи еиҿырԥшны ҭакԥхықәрала азнеира. Аминистр иазгәеиҭеит, изҭалараны иҟоу аҵараиурҭақәа рҿы ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәеи алеишәеи еилазго акурсантцәа ахьырхәра иақәыршәахарц шалшо, иара аҭцара аҟынӡагьы. Лев Кәыҵниа абитуриентцәа зегьы ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа ҳазҭоу ааԥынра аҩбатәи азыбжазы изхысраны иҟоу аԥышәарақәа раан. Аҟәа ақалақь аҿы аҵыхәтәантәи амшқәа рзы афымцамч иаиуа ақәыӷәӷәара ӷәӷәа инамаданы аԥкрақәа алагалоуп. Афымца еихшарҭақәа Аҟәа 1, Аҟәа 2 русура аҽаԥсахуеит аҭагылазаашьа азгәаҭаны. Сааҭк аҩныҵҟа афымцамч аанкылахоит. Аҟәа ақалақь афымца еимадара аиҳабы Ҭемыр Џьынџьал адырра злаҟаиҵо ала, афымцамч аанкыларазы аграфик ҳәа акагьы шьақәырӷәӷәаӡам. Алашара аанкылалахоит ақәыӷәӷәара ӷәӷәа аныҟалалак. Уи зыхҟьо ҳәа ииҳәо иҟалаз ахьшәашәареи иара убас амайнинг мыругақәеи роуп. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба Аԥсны жәлар рартист Руслан Агәмаа ииубилеи деиныҳәалеит. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Акультура аминистрра ахьӡала ишәыдысныҳәалоит шәиубилеи. Еицырдыруа аԥсуа композитор иаԥышәҵо ашәақәа мҩашьарада жәлар рыбзиабара рыцуп. Шәкалам иҵаҵаз алирикатә ԥҵамҭақәа аԥсуа шәаҳәаратә культура аклассика иахыԥхьаӡалоуп. Аԥсуа артистцәа гәахәара дула шәашәақәа нарыгӡоит. Урҭ азыӡырҩ игәаҵанӡа инеиуеит, иаразнак ажәлар ирылаҵәоит. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ақәҿиара ҿыцқәа шәҟазараҟны. Ҩаԥхьа шәырҿиара бзиабаҩцәа ашәа ҿыцла ишәыргәырӷьо алшара шәоуааит. Хәажәкыра 15 рзы Аԥсуа драматә театр афоие аҿы имҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә акамертә оркестр аконцерт. Уи Аҟәа ахақәиҭтәразы март 15-16 рзы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара иазкуп. Аконцерт апрограммаҿы иҟоуп Бах, Шуберт, Родригес, Брух раԥҵамҭақәа. Аконцерт иалахәуп аҳәынҭқарратә камертә оркестри Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониеи рсолистка, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат Нана Черкезиаԥҳаи, Урыстәыла атеатр ду аҳәынҭқарратә академиатә оркестр асолист Владлен Аванесианци, Геликон опереи, Станиславски, Немировичи Данченко ирыхьӡ зху амузыкатә театри рсолист Александр Аҩӡбеи, ареспубликатәи жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә музыкатә ҵараиурҭа аҩбатәи акурс астудентка Мариа Емилиа Терзиан Ҳагба, аҳәынҭқарратә хортә капелла асолистка Елена Ҳагба, адирижиор, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреат, аҳәынҭқарратә камертә оркестр асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада, жәлар рартист Давид Терзиан. Аконцерт мҩаԥылгоит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, амузыкаҭҵааҩ Асида Цыргәышԥҳа. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультура аминистрра апресс-маҵзура. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы ашәшьы хызаауеит, асамша амш бзиоуп, амҽышақәа алеира алшоит. Уахынла 1-6, ҽынла 8-13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.